Good morning to everyone. This is my regular scheduled Tuesday class time. これはいつものその火曜日の私の時間ですよね。 And this will be our last class while we're in Japan this time. で、多分これが日本にいる間の最後のクラスとなると思います。 And Thursday I go to China and I'll be there for 3 weeks. So I won't be able to give class. Thank you. I won't be able to give class here again until I get back to America. 木曜日に中国に行きますので、3週間中国に行きます。帰ってくるまで多分クラスはできないと思います。 So that will be on December 3rd. 12月3日に帰ってきますんで、そのクラスはその後からですね。すいません. There's Marguna. So we have 1 week to go with Kartik Brat celebration of month of Damodar. ダモダラの月、カルティックの月が終わるまであと1週間ありますね。Sure. If you go by Akadasi, it will be November 14th will be the last day of Kartik. で、11月14日までカルティックの月が続きます。 So we'll sing Damodar Astakam and then we'll have our class today, which is Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 15, Text 72. で、今日はダモダラシタカをやった後に、バガバタムの第、7巻15章72節をやります。Namam Vishwaram Sachidananda Rupam Lasakundalam Gokule Brajamanam Namam Vishwaram Sachidananda Rupam Lasakundalam Gokule Brajamanam Yasodavi Yorlukala Dravyamana Param Vishtam Manyatato Dritya Gopya Udam Tamohurnetram Yumam Vijantam Param Bojayumena Satakanetram Musvasakam Patrire Kanta Kanta Stita Gravodamodaram Bhakti Badam Iti Dvikshvalila Virananda Kunde Sagoshami Majantam Akyapayantam Hariyeshti Tageshu Bhaktir Jitatvam Una Primatastam Sata Vritti Vande Hariyeshti Tageshu Bhaktir Jitatvam Una Primatastam Sata Vritti Vande Param Deva Mokshamna Mokshamahimva Achaya Vinneham Vare Sharapiham Param Deva Mokshamna Mokshamahimva Achaya Vinneham Vare Sharapiham
Idam teva purnata gopala balam sadam emanaya virastam kimanjai. Idam teva punata gopalavaram sadam emanasya virastam kimanjai. Idam te makambojam anantanila Kritam kuntalai snigdha raktaishta gopya. Idam te mukamboja achanta nirai Vitam tuntarai singarataischa dhoka Muschimbitam bimba rakta dadame Manaya virashtam ala lakshalabai. Muschimbitam bimba rakta dadame Manasya viraksham anandakshalabai Namo Devo Damodar Ananta Vishnu Prasida Prabhu Dukka Jalagni Magnam. Namo Deva Damodar Ananta Vishnu Prasida Prabodhuta Jalavdimagnam Kripadristi Vishyati Dina Bhatanu Vihane Shamamajan Ekyasti Drishyam. Vipadvishi Dvishati Vinam Bhatanu Dvihane Shamam Agyam Deviyaksha Dvisha Virat Majal Bauda Murtayvayadva Ayam Otito Bhakti Bhajokito Chan. Viratma Jogata Jai Vayata Ayamotito Bhakti Bhajo Kritocha Ata Prima Bhaktim Swakame Prayacha Mokshe Graho Me Siddhamudareha. Kata Prima Bhaktim Swakame Prayacha Namokshe Gravo Mesti Damodareha Namaste Sudamne Spuraditi Damne Adiyotaya Yatna Vishwasadamne. Namaste Sudamne Spuraditi Damne Adiyodaraya Kadishvashanamne Namo Radhikaya Twadya Prayaya Namo Nanta Lilaya Devaya Tujam. Namo Radhikaya Twadya Priyaya Namo Nantaridaya Devaya Chudam Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radhe. Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radhe. So today we're on Canto 7, Chapter 15, Text 72. 今日バガウタン第7巻15章72節です。I don't have the book. And Narada Muni is continuing to speak. ナラダムニが話し続けています。And he's telling the story of his past life as a Gandharva. で、その彼がガンダルバだった人生の頃のお話をしてますね。And he had a very attractive body. 非常に美しい体を持っていた。And he was all decorated with flower garlands and で、 nice clothes and sandalwood pulp. 花をつけたり、そのサンダーウッド白檀の練り粉をつけたり、 And, して綺麗な洋服を着たり、とても美しかった。 and he was dressed this way particularly to attract the attention of the opposite sex, like a peacock. そういうふうに自分を飾り立てたのは、そのクジャクのようにね、その女性を引きつけるためにそういう格好をしました。 These things are going on in the material world. で、そういうことが物質世界でもよく行われています。 So it said one day the demigods were having a Sankirtan festival. で、ある日、その半神たちはサンキュータンのお祭りをしていました。 They're having their own Kirtan Mela. で、そこで彼らがキュータンメーラをしたわけですね。 And so they invited the Gandharvas to sing. で、そこでガンダルバたちを招待して、そこで歌ってもらうように。 And they also invited the Apsaras to dance. で、アプサラたちもそこで踊るようにと招待されました。 And so they took part. で、そこにだから参加したわけですね。 And they were invited by the head demigods called the Prajapatis. で、プロジャパティという半神たちのそのリーダーによって招待されまし And た。 they're actually you could say they're the fathers and the forefathers of all the living entities in the universe. でプロジャパティっていうのはその宇宙の生命体のその一番の祖先なんですね。 Everybody comes from somewhere. みんなやっぱりどっかから誰もが来てるわけですから。 So ultimately all physical forms can trace their origin back to the Prajapatis. で、この物質のこの肉体というものは、体というものは、その最終的にはそのプロジャパティという人たちからこう来てるんだ。そこまで遡ることができます。 And then ultimately to Krishna because he says he's the seed-giving father. で、最終的にはクリシュナの元にまでこう遡ることができるんですけれども、それはクリシュナは私はその種をあげた父であるからというふうに言っています。 So that's where we are in the story now. で、そのお話は今そこの部分ですね。 And remember, he's telling the story to Yudhishthira Maharaj. で、これはナラダムニがユディストラ王様に話している場面でもありま And す。 the theme is how the Lord protects his devotee. で、ここのテーマは
主がどのようにして献身者を守ってくれるかということのお話の続きです。And over lifetimes, guides the devotee back home, back to God. そして何回もの生と死を繰り返した上で、ディボーティーを、神のもとに戻してくれるわけですね。And that's particularly the theme of the 6th canto, 7th canto, and 8th canto. でそれは特に第6巻、第7巻、第8巻のテーマでもあります。How the Lord protects. で主がね、どのようにしてその献身者を守ってくれるかということです。Okay, 72. はい、じゃあ72節いきます。 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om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  Namo Bhagavate Vasudevaya. Aham Aham cha cha gayams gayam tad tad vidvan. Aham cha gayams tad vidvan. aham cha tad vidam Stribi trivi parivrito parivrito gata. yata Stribi parivrito gata. trivi parivrito yata Gyatva yatva Vishva vishva Shrijas shrijas Tan tam Me me Gyatva Vishva Shrijas Tan Me tanne Helanam yavanam Shainpur Ojasa jasa Helanam Saipur Ojasa Veranam sepur ojasa Yahi yahi Tvam tam Sudratam sudratam Ashu ashu Yahi Tvam Sudratam Ashu yahi tvam sudratam ashu Nashta nasta Shri Krita ita Helana herana Nashta Shri Krita Helana nasta shri krita herana Aham Cha Gayam Stad Vidvan aham chakayam stat vidvam Stribi Parivrito Gata Sri bi parivito gata Gyatva Vishva Shri Justan Me Yatva Vishva Shri Jastanme Helanam Shepur Ojasa Heranam Sepur Ojasa Yahitvam Sudratam Ashu Yahitvam Shudratam Ashu Nashta Shri Krita Helana Nashta Shri Krita Helanam Aham Chagayam Tat Vidvan Aham Chagayam Stad Vidvan Sri bi Parivrito Gata Stribi Parivrito Gata Yatva Vishva Shri Jastanme Gyatva Vishva Shri Jamtan Me Heranam Sepur Ojasa Helanam Sepur Ojasa Yahitvam Sudratam Ashu Yahitvam Sudratam Ashu Nashta Shri Krita Helana Nashta Shri Krita Helana. Very time? Aham Chagayam Stad Vidvan Sri Bi Parivrito Gata Yatva Vishva Shri Jastanme Heranam Sepur Ojasa Yahitvam Sudratam Ashu Nashta Shri Krita Helana. Word for word. Aham, アハン、 I myself. 私自身。 Cha, じゃあ、 and. そして、 Gayan, ガヤン、
singing the glories of other demigods rather than those of the Lord. 主の栄光よりもむしろその他の半身たちの栄光を歌って、主の栄光よりもむしろその他の半身たちの栄光を歌って。Tat vidvan, たリッファン、 knowing very well the art of singing. 歌うという技を非常によく知っていて、歌うという技を非常によく知っていて。Stribi, 3B by women. 女性たちによって、女性たちによって。 Parivita, ラービタ being surrounded. ー、ビーサランデジ、囲まれて、囲まれて。Gata, ガタ、 went there. メンテア、そこへ行った、そこへ行った。Yatva, やっぱ、knowing well. ノーウィングウェイ、とても分かっていて、とても分かっていて。Visvashrija, ビシュワシュビチャ、 the Prajapatis, プラジャパティ、 to whom the management of universal affairs was entrusted. 宇宙の出来事の管理が委ねられているプラジャーパティたち、宇宙の出来事の管理が委ねられているプラジャパティたち。 Tat, じゃあ、the attitude of my singing, attitude my singing、私の歌の態度、私の歌の態度。me, my, め、まい、私の私の。 helanam, ヘラナ、 negligence, ネガランス、怠慢、タイマン、 sepu, セープ、 cursed, クロス、呪った、呪った、 ojasa, オージャサ with great force, ー、グレートフォース、大きな力で、大きな力で。 yahi, ヤヒ become, ー、ビカム、になる、になる。tvam, ワン、 you, ユー、あなた、あなた。 sudratam, スートラタン、 a sudra, アスードラ、シュードラ、スートラ、 ashu, アシュ、immediately, immediately、直ちに、ただ、 tadachini, nashta, なした、 devoid of, デボイド、欠けている、欠けている。shri, シュリー、 beauty, ビューティー、美しさ、美しさ。 krita helena, クタヘラの、 because of transgressing the etiquette. コントランセンティティングエディ、エチケットに違反しているので、エチケットに、 Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Narada Muni continued, being invited to that festival, I also joined, and surrounded by women, I began musically singing the glories of the demigods. Because of this, the Prajapatis, the great demigods in charge of the affairs of the universe, forcefully cursed me with these words. Because you have committed an offense, may you immediately become a Sudra, devoid of beauty. シリダ・プラブパーダによる翻訳です。ナーラダムニは続けました。そのお祭りに招かれましたので、私も参加しました。そして女性たちに囲まれ、半身たちの栄光をたたえて音楽的に歌い始めました。このため、宇宙の出来事を司っている偉大な半身たちであるプラジャーパティは、お前が侮辱を犯したから美しくもないシュードラに直ちになるがよいと言って私を激しく呪いました。はい。As far as kirtan is concerned, the Shastras say, Shravanam Kirtanam Vishnu. One should chant the glories of the Supreme Lord and the holy name of the Supreme Lord. 解説です。キールタナに関する限り、シュラダマン・キールタナン・ヴィシュヌホ。
主公主の栄光と主公主の聖なる皆を唱えなければならないとシャーストラは言っている。This is clearly stated. これははっきりと述べられている。Shravanam Kirtanam Vishnu. One should chant about the glory. One should chant about and glorify Lord Vishnu, not any demigod. シュラバナム、キルタナム、ヴィシュの方。半身でもなく、ヴィシュの栄光について唱えなければならない。Unfortunately, there are foolish persons who invent some process of kirtan on the basis of a demigod's name. 不運にも、半身の名前を基本にしたキルタナのやり方を作り出す愚かな人がいる。This is an offense. これは侮辱である。Kirtanam means glorifying the Supreme Lord, not any demigod. キルタナはどんな半身でもなく、至上主を称えることを意味する。Sometimes people invent Kali Kirtana or Shiva Kirtana, and even big sannyasis in the Mayavadi school say that one may chant any name and still get the same result. カーリキルタナやシーバキルタナを作り出し、さらにはマヤバダ派の有名なサニアシたちはどんな名前も唱えてよいし、それも同じ結果が得られると言っている。But here we find that millions and millions of years ago, when Narada Muni was a Gandharva, he neglected the order to glorify the Lord. And being mad in the association of women, he began to chant otherwise. しかしここで何百万年も何千万年も以前にナーラダムニがガンダルバだったとき、主の栄光を称える命令を無視し、女性との交際に気が狂ってしまい、別な風に唱え始めた。Thus, he was cursed to become a Sudra. そういうわけで、彼はシュードラになる呪いを受けた。His first offense was that he went to join the Sankirtan party in the company of lusty women. And another offense was that he considered ordinary songs, like cinema songs and other such songs, to be equal to Sankirtan. サンキルタナパーティーに性欲旺盛な女性と一緒に行って参加したことが彼の最初の侮辱だった。そしてもう一つの侮辱は映画の歌などのような普通の歌をサンキルタナと同じだと思ったことである。For this offense, he was punished with becoming a Sudra. この侮辱のため、彼はシュードラになって罰せられた。End of the purport. パポート終わりです。Om Aganatamirandasya Gananjana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakte Bhakti Vedanta Swamini Kinamane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakapatarubhyascha Kripa Sindhuvevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Very interesting. とても面白い説ですね。So we learn from this verse and purport that our attitude or our consciousness when chanting is very important. この説から学べることは、チャンティングをしている際の私たちの意識、そしてその態度というのはとても大切だということです。In the Harinam Chintamani, ハリナマチンタムニという本の中で、 which is a discussion between Lord Chaitanya and Haridas Thakur, その本はハリダスタクーラとチャイタニャシンの会話が書かれています。
It's written by Bhaktivinoda バク Thakur. ティブのタックルが書いた本ですね。 And there, Lord Chaitanya is the student inquiring from the Acharya, Haridas Thakur. で、その中で、チェイタニア神は生徒の役を演じて、ハリダスタクーラからいろんなことを聞いてるわけです。 And he wants to know about the glories of the chanting of the holy name. で、聖なる皆を唱える栄光について聞きたいと思っていま And し how to chant properly. た。で、どうやったら正しくその唱えることができるか。 So in that book, we find all important information about how to come to the stage of pure chanting. でその中でどうやったらその純粋なチャンティングに達することができるかというその大切な教えが含まれています。 In some places, Prabhupada describes how there's 3 levels of chanting. で、プラブパッドはチャンティングには3つの段階があるということもおっしゃっています。 There's the offensive stage, その、侮辱を犯しながらするチャンティングの段階。 the clearing stage, それがなくなっていく段階。 and the pure stage. そして純粋な段階。 So in the beginning, most of us are chanting in the offensive stage. で最初は大体の人たちはその侮辱を犯しながら唱える、そういう段階にいます。 And in order to come to the clearing stage, we need to take shelter of a spiritual master. そしてその侮辱をだんだんなくしていくためには、スピリチュアルマスターのもとにやってこなければなりません。 And learn how to chant properly, find out what the offenses in chanting are, で、そのチャンティングをするにあたってのオフェンスというものはどういうものかというものを学んだり、どうやったら正しくチャンティングをできるかということをスピリチュアルマスターから学ばなければなりません。 how to overcome those offenses. そしてそれらの無礼をどうやって侮辱をどうやって乗り越えていくかということを学んでいかなければいけません。 And we have to have what's called sambandha gap, or a clear understanding of our relationship with the Lord. そしてその時にその3番でギャーという私たちと主とのその関係をね、明確に分からなければなりません。 We have to have a clear understanding of what I am, で、自分は一体何者なのか。 which is a spirit soul, それは自分の魂であるということですね。 that's dependent upon the Supreme Lord, the Ishvara. そしてその魂は最高主であるイシュバラに依存しているということ。それがはっきり分からなければいけない。 So anyone who reads Prabhupada's books immediately gets this knowledge. で、プラブパードの本を読む人っていうのは誰でもそこからこの知識をね、直ちに得ることができま You す。 get a clear understanding of the difference between the soul and God. そして魂と神との違いというものを明確に理解することができま And す。 then one can begin the chanting in earnest and come to pure chanting. そして初めてそのチャンティングを始めることができ、次第にはその純粋なチャンティングの段階にまで自分を高めていくことができます。 Otherwise, one will not be able to come to the stage of this clearing stage. でそうでなければね、そのオフェンスを犯さないでするチャンティングの段階にまで自分を高めることはできません。 So if you know what the 10 offenses are, でもしその10のオフェンスというものが何であるかを知っていたならば、 and you have a clear understanding of what I am, what is God, そして自分は一体何者なのか、神とはどういう人なのかということが分かれば、 and you're chanting the holy name, trying to your best to avoid the 10 offenses, そしてそのチャンティングをする際に10のオフェンス、10の侮辱を犯さないように努力しながらチャンティングができれば、 you're in the clearing stage. その人はそのオフェンスがなくなる、clearing stage っていうの You は、 get cleared. I know. そういうなくなった状態で、オフェンスがなくなった状態でチャンティングができる、その段階に来ていると言えます。 And it's Chaito Darpana Marjanam. You become freed of identification with the mind and the body. でその時にその自分のマインドと、それから自分の体が自分だと思ってしまう、同一視してしまうことから自分を抜け出させることができます。 Our patterns of attachment and aversion that are part of our mind, で、そのマインドの一部である
自分の好き嫌い、これが好き、これが嫌というね、そういうパターンから抜け出すことができる。That dust on the mirror becomes cleared. そして鏡の中の埃がこうきれいになるということになります。And then the mind actually reflects the pure light of the soul. そしてそうするとマインドがその魂の純粋な光を反射することができるようになります。So we begin to see what we are and what we're not. でだから自分が一体何者であるかということがその鏡の中でちゃんと見ることができる。自分はこういうものではなくこういうものだということが分かるようになるんです So ね。 that's a clearing stage. それがそのオフェンスのないはっきりした状態と言いま And す。 then gradually one becomes freed of all offenses and is able to chant purely. でそうやってそのオフェンスがだんだんもっとなくなっていって純粋に唱えることができる状態になります。 So it's mentioned here that Narada Muni has a Gandharva. I forget his name. That's the Gandharva name. We learned it before. でそのナラダムニがガンダルバとしてここにそのキルタンメラに来ていると。 He made two offenses. でそこでもって2つの侮辱を犯してしまった。 First is he considered the name of the demigods and the Supreme Lord to be equal. で最初のオフェンスはその半身の名前と主の名前が同じものだというふうに考えてしまった。 The demigods, the Prajapatis, they were expecting to hear glorification of Vishnu. で半身たちはそのビシュニューの栄光をたたえた歌を聴きたかったわけですね。 But instead, this Gandharva was chanting the names of the でも demigods. その代わりにそのガンダルバは半身たちの名前を唱えて歌っていた。 Then he said he was intoxicated with, attraction for the opposite sex. そしてその女性たちの魅力でもってね、そのもう本当にそういうものに酔いしれてた。 So that's another offense. それがもう一つの侮辱で Is もありました。 that what is our consciousness while we're chanting? でそのチャンティングをしている最中の私たちの意識というものはどういうものなのか、 What is our motivation? その動機は何なのか。 I mentioned in the last class that Prabhupada writes in a letter that when he first started chanting in Tompkins Square Park, he talks about what his consciousness was, what was his motivation. で、この前の、クラスの中でもお話ししましたけれども、プラバパードが最初にアメリカに来て、トンプソンスクエア公園でチャンティングをしていたときに、彼の意識というものは一体どういうものだったか。 He said he was only trying to glorify the Lord, to please the Lord. で、そのプラバパードの意識というもの、動機というものは、ただただクリシュナの栄光をたたえ、そしてクリシュナの喜びのために私はそこでチャンティングをしていたと He おっしゃいました。 wasn't trying to impress anyone 他の人を感心させるためにやっていたのではない。 or attract a big crowd. あるいは大勢のね、観衆をそこに集めるためにやっていたわけでもない。 Because it's the pure sound. When our consciousness is pure, we can chant the pure name. で、だから自分の意識が純粋になれば、神の名前を唱えるときも純粋な音を出して唱えることができます。 And that attracts the soul. で、それがその魂を引きつけるんですね。 So we can always ask ourselves while I'm chanting, especially in a group, だから、その特にね、このグループの中でチャンティングをしているときにね、自分にちょっと問いかけてみたらいいと思います。 just like recently we had the Kirtan Mela. 昨日もキルタンメラがありましたよね。 So each one of us can ask. Of course, I wasn't here, but whenever I'm chanting, we have to be on guard. で、いつでもそうなんですけれどもね、そのチャンティングをしているときにはやっぱりそこの辺をね、ちょっと守りながらチャンティングをしなければいけない。 Am I just trying to please the Lord? 私は主を喜ばせるためにチャンティングをしているのか、 Or am I trying to impress others? あるいは他の人にね、感心してもらって褒めてもらうためにチャンティングをしているのか。 One is offensive and the other is not. で、一つはその侮辱であり、もう一つはそうでない。 So those were his two offenses. それが二つのそのオフェンスでしたね。 So when Prabhupada came here in 1972, で、プラバパットがこの1970年に日本にいらっしゃったときに、 he went down to Kobe. Even at that time, in fact, in Japan, that was the main center where there were a lot of Indians living there. その頃、神戸にはたくさんのインド人が住んでたんですね。
And they were doing import-export で、そこでexport business. 貿易のお仕事をしてたインド人がたくさんいました。So Prabhupada was invited down there. I think Sudama Prabhu arranged the program for him to speak at a large gathering of wealthy Indians. で、そこで、お金持ちのインド人の人たちの集まりがあって、そこでお話をするように、スダマプラブがそういうプログラムをアレンジしたんですね。And so Mr. Mahesh, he was the head of the Indian community down で、 there. そこのインドのコミュニティの、一番上の人が、ミスター・マヘッシュさん。And so Sudama Prabhu, Borijan Prabhu, and Banu Prabhu at the time, その時にスダーマ・プラブとボリジャン・プラブとバヌ・プラブはまだスワミじゃなかったんですけどね、そこに行きました。 they accompanied Prabhupada プラブパダと down 一緒 to に Kobe. 神戸に行きました。 And so there was, Prabhupada was supposed to speak at this large で、 gathering. その大きな集まりの前でプラブパダでお話をする予定だったんですけれども、 And just before Prabhupada was supposed to go and speak at the gathering, he was informed that there would also be another speaker. で、そのプラブパダの話ちょっと前にね、いや、もう一人別の人がここでお話しますよというふうに知らされました。 Swami Kevalya. スワミ・ケバリアという人が。 And then Mahesh told Mr. Mahesh told Sudama that you should make two garlands, one for Prabhupada and one for Kevalya-san. で、そのマヘッシュさんがね、スダマさんに、じゃあそのガーランドを2つ作ってくださいと、1つはプラブパーダのために、もう1つはそのケバリアスワミのために作ってください。 And you should decorate two seats of equal level for Prabhupada and Kevalya-san to sit. で、そのケバリアスワミとプラブパーダが座る席をね、同じように作ってください。 Now, Sudama and especially Borijan, they knew that this would not be acceptable to Prabhupada. で、スダマさんも、それから特にそのブリちゃんさんもね、これはきっとプラブパーダはこれ受け入れないだろうなっていうふうに思っていました。 And so they tried to explain to Mahesh-san that this would not be acceptable. で、これマヘッシュさんにね、いや、これはあまり良くないんじゃないですかということを言ったんですけれども、 But Mahesh said, no, it's already arranged. で、マヘッシュさんも、いや、もうすでにこれはもう計画されてるから。 And then they asked Mahesh-san for the garland. で、マヘッシュさんに、They asked for? They asked him to give money for the garlands. マヘッシュさんにそのガーランドのためのね、お金を頼んだんですね。 And they asked, how much do you need? He asked, how much do you need? で、マヘッシュさんがじゃあいくら必要なんだと聞いたわけで And he す。 said, well, we need 10,000 yen 私たち、1万円ぐらいかかりますって言ったんですね。 for each garland その一つのガーランドにつき1万円ぐらい。 because flowers are very expensive in で、 Japan. 日本ではお花高いですからね。 Even this is 50 years ago. で、これ50年前の話ですけど、 Almost. それでも、その頃でも結構高かった。 Anyway, Mahesh said, no, that's too much. I'll only give you 10,000. で、マヘッシュさんは、いや、そんなたくさん払えないと。1万円だったら OK だって言ったんですね。 So they made one big nice garland for Prabhupada. で、だからそこでその一つだけ素晴らしいガーランドをプラブパーダのためだけに作ったわけです。 And then they gave Prabhupada's garland from yesterday to the Swami to benefit him. その前の日にプラブパーダがつけたガーランドをそのスワミにね、あげたわけです。 Now Mahesh wanted the Kevalya Swami to speak first. で、マヘッシュさんはケバリアスワミにまず最初に話してほしかった。 Prabhupada said no. で、プラブパーダそれはダメだ。 So the devotees, they made a nice big Vyasa-san for Prabhupada. で、ディボーティーはプラブパーダのためにこの素晴らしいビアサさんをそこで設置したんですね。 And they made no seat for. で、ケバリアスワミのためにはシートはなかった。 So Prabhupada came in and he spoke first.
で、プラブパダがだから最初に来て、そしてそのお話を始めました。And he particularly explained how the soul is not God and how the soul is eternal and not the body and the servant of the Lord. で、そこでプラブパダがお話ししたのは、魂というのは、その神様の召使いであって、神様ではないと。で、魂は永遠であるとかね、そういう話をしたんですね。And then they had kirtan. で、その後でキルタンをしました。 And then Kevalya Swami came in. そしてその後でケバリアスワミが来ました。 And there was no seat for him. で、彼のためにはビアサさんはなかった。 And Mahesh was going like this to Prabhupada, like, okay, come down off the seat now so that Kevalya Swami can go there. それで、ヘッシュさんがプラババダに向かって、じゃあもうあなたも話終わったからビアサさんから降りてください。そこにね、ケバリアスワミが座ればいいからというようなことをね、手で示したんですね。But Prabhupada, he didn't move. でもプラババダはそこから動かなかった。 He was very grave. で非常にもう重々しくそこに座ってました。 And so Kevalya Swami, he offered his pranams and he just sat in a regular seat and he began to speak. で、ケバリアスワミはとてもでも謙虚にね、その普通の椅子に座って、そこでプラババダの横で話し始めました。 And then Kevalya Swami, he was speaking in Hindi. で、ケバリアスワミはそのヒンディー語で話してたんですね。 And of course, the devotees, they didn't know what Kevalya Swami was もちろん saying. ディボーティーはその彼が何を言ってるかわからなかった。 And Prabhupada just sat there very gravely. で、プラババダはそこでもうただただこう静かに座ってただけ And で he す。 just sat there and he was listening. で、座ってその彼の話を聞いてた。 And this Swami went on for about a half an hour. で、スワミが30分ぐらいこう話し続けました。 Then suddenly Prabhupada yelled, で、突然プラババダがそこで思いを出して、 "Stop him! もう彼の話すのをやめさせろと。 Yeah. This is not right." でこれは正しいこと言ってない。 Yeah. And then the Swami, he became quiet, で、そこでスワミがちょっと黙って、 and the devotees started でディ kirtan ボーティーがそこでキルタンを始めまし just in た。 case he wanted to keep speaking. They stopped it. で、そのスワミがね、また話し続けるのをやめさせるためにキルタンを始めたんですね。 And Mr. Mahesh, he got up and he just left. で、ヘッシュさんはそこでもう立ち上がって、そこから出てってしまった。 And so did a lot of the people in the audience. で、そこのいた観衆たちのたくさんの人たちも出てってしまった。 So then afterwards, Prabhupada was with the devotees and they asked the devotees, Prabhupada, what happened? で、それが全部終わった後にね、プラババットとディボーティーたちが集まって話をしてた時にディボーティーがプラババット一体何が起こってるんですかと聞いたわけですね。 So Borishan said, Prabhupada, you were like a lion. で、ボリジャンが、プラババットあなたはライオンのようでした。 And yeah, Prabhupada said, yes, when we have to, defend Krishna, defend the truth, I'm like a lion. But with you, I'm like a lamb. でも、プラババットその時にね、やっぱりそのクリシュナを守るためにはね、私たちはライオンのように守らなきゃいけない。でも、このクリシュナのディボーティーたちと一緒にいるためには、いう時には私はそのおとなしい羊のようだ。So Prabhupada told them what Kevalya Swami was saying. で、プラババドはそのケバリアスワミが何を言ったのかということを話してくれました。 And he said, at first, what he was saying was all right. で、最初にね、話し始めた時には、ちゃんとしたことを話してたと。 But then he began to say that we're all God でも、そのうちに私たちはみんな神様だとか、 and that all the demigods are just manifestations of the one God. で、その半身たちはその一つの神様のその化身であるっていうようなことを話してた。 So it doesn't matter what name of demigod you sing because they're all the same. だからどんな半身の名前を歌ったとしてもそれは全然関係ないと。っていうのはそれは全部同じだからだということを話してた。 Just like Prabhupada mentioned in today's purport. で、それ今日の説でプラバパダがおっしゃってることですね。 He says that the kirtan in the scriptures is there only for Vishnu, to glorify Vishnu. そのキルタンっていうのはそのビッシュニューを称えるためにのみ使われるというふうに経典の中には書かれている。 But the modern demigods, the modern Mayavadis, they've invented Kali Kirtan, Shiva Kirtan. でもマヤバディたちはカリキルタンとかシバキルタンを作り上げている。So Narada Muni, because he made this offense, not Narada Muni, but
well, as a Gandharva, because he made this offense, he was cursed by the Prajapatis because they understood that kirtan is just for Vishnu. そしてナラダムニがガンダルバとしてこのようなオフェンスを侮辱を犯してしまったので、ここにいたプラジャーパティによって呪いを受けました。So they took away his opulence, his beauty, by cursing him to become a Sudra. で彼の持ってたその美しさを全部取られて、そしてそのシュードラになるようにというね、呪いを受けました。But as we'll find later on in the story, that curses are always also usually of special benefit. まあその後の後の方で分かるように、この呪いというものが必ずしも悪いものではなくてね、それはその人のためになるものだというお話がついていくわけですね。Punishment has also some mercy. で、その罰せられるということも慈悲の一種である。We have to learn our mistake. でやっぱり自分が犯した間違いというものから学ばなければいけない。And then we have opportunity to progress after that. で、そういうことがあって初めてそこからもっと前進できる、そういう機会を与えられます。Is it, you know what that says on there? No, we don't want that one. Just click it on. Yeah. How do you do it? No. Okay, anyway, I'll just leave it there. And okay, so just summarizing, it's an offense to consider the name of Lord Vishnu and the demigods to be equal. で要約しますと、そう半身の名前とそれから主の名前、ビシュニューの名前を同等であると考えてはいけない。それをそう考えることはオフェンスの一つです。And in the Harinam Chintamani, Bhaktivinoda Thakur also explains it's an offense to not be aware that Krishna is personally present in his name, to think that when the name's not there, Krishna's not there. でそのハリナマチンタミニの中でバクティベノタクーラは、クリシュナの名前を唱えたときにクリシュナがそこにいないと思うこと、それはオフェンスの一つであるというふうに言っています。So, you know, for us, you know, those who are not from India, this may not be such a big deal. だからその私たちにとってはね、そのインドの文化をよく知らない私たちにとってはそんなに大したことではないかもしれませんけれども、Although in Japan and in China, they have remnants of the Vedic culture, so there's confusion between this god and that god. でまあ、日本も中国もそうですけれども、そのベーダーの文化の、まあ、残りっていうかね、そういうものが残ってるから、まあ、この神様、あの神様っていうような考え方が、まあ、いろんな人が持ってます。But in India, it's definitely a problem because the Mayavadis have convinced the whole country that really you can chant any name of the demigods. It doesn't matter because they're all the same. でも特にインドではね、そのマヤバリの教えがものすごく広まっていて、いろんな神様の名前を唱えてもいいっていうようなね、考え方がまだ根強く残っています。But also when we're chanting the holy name, でも私たちがその聖なる皆を唱えるときに、we have to be careful to maintain the awareness that Krishna is there in his name, that he's not separate from. その私たちがクリシュナの名前を言ったら、クリシュナはすぐそこにいてくださる。で、そのことをね、いつも覚えておかなきゃいけない。So that we've learned today from this verse and purport. で、そのことを今日の説から学びました。And the other thing we've learned, which was the other mistake that Narada Muni made で、もう一つ、as a Gandharva, ガンダルバとしてそのナラダムニが犯した間違いの一つは、is that we have to be very aware of what our motivation is when we're chanting. チャンティングしている時の自分のその動機は一体何なのかということを意識しなきゃいけない。Our false ego is there. で、実際の自我もそこにあるんですね。And every human being has a false ego. すべての人間がその偽の自我を持っている。And we have a strong urge, the false ego. It's all the same. Everyone has basically the same false ego. でみんな、まあ、大体基本的にはみんな同じような強いね、その偽の自我を持ってるんですね。We're craving to be accepted. でも本当に誰かに認めてもらいたいと強く思ってる。We're craving to be special. スペシャルになりたいと強く思ってる。
and we're craving to be adored. でみんなからこう憧れの目でね、見てもらいたいと思ってる。 And that's almost practically anything we do. In the background, the false ego is making this calculation. で、どんなことを自分がしててもね、偽の自我はその背後でね、どうやったらそういうふうにスペシャルになれるんだろうかという、そういうね、計算をしながらいろんなことをやってるんですね。 How can I get people to accept me? どうやったら人々に受け入れてもらえる How か。 can I get others to love me? どうやったら他の人に愛してもらえるか。 How can I be special? どうやったらスペシャルになれるか。 So all we have to do is be aware of it. だから、でも私たちがしなきゃいけないことは、そういうことが起こってるなというふうに自覚するということです。 As soon as we see it, it disappears. で、それが自覚できて、あるなと思ったらそれが消えてしまう。 And then we can remember why we're chanting. でもそして、なぜじゃあ自分はここでチャンティングをしているのかということを思い出せて。 Krishna is the source of my life, クリシュナは私の命の源だ。 and I want to please him. で私はそのクリシュナを喜ばせたい。 That's why I'm doing it. だから私これをやってるんだと。 Very simple. そういうシンプルな So we, ことなんですね。 and so that's also pulling the weeds in the heart. で、それはその心の中のその雑草を抜くということと同じです。 Lord Chaitanya says that when we're chanting, we have to be very careful to pour the water on the bhakti plant. で、チェッタネシンもおっしゃいましたけれども、そのチャンティングをしているときには、このバクティの木に水をやる。バクティの木だけに水をやるということとてもね、注意しなきゃいけない。 Which means I'm chanting to please Krishna. で、それは私はそのクリシュナを喜ばせるためにチャンティングをしているということになり He's ます。 present in his name. で、というのはクリシュナはその名前の中に存在しているから。 And at the same time, we have to be looking for any weeds that are で、 popping 同 up. 時にその周りにね、出てくる雑草のこともやっぱり気をつけて見とかなきゃい The けない。 weeds of material desire. それは物質的な望みという雑草で Yeah, す。 so all the gross material desires are coming from the subtle material desire. で、目に見える物質の、望みというのは、その目に見えない望みからこう発症してるんですね。 That's at the root. That's at the root. その目に見えない状態の雑草というのは、その根っこの部分にあたります。 Yeah, so we just have to be alert and present and looking. だから本当にね、気をつけて、プレゼンスの状態に自分を置いて、しっかり見とかなきゃいけない。And then we can advance from the clearing stage to the pure stage. そうすると、そのオフェンスがだんだんなくなっていく状態から、純粋な段階にまで、そのチャンティングを高めていくことができます。 Every time that we're aware that Krishna is present in his name, で、クリシュナがその名前の中にいらっしゃるということを自覚するたびに、 and our motivation is to please Krishna. そして私たちの動機がそのクリシュナを喜ばせるためだというふうにチャンティングができれば And、please our guru. そしてグルを喜ばせるためにチャンティングをしていると。 That's the pure name. それが純粋な名前になります。 So gradually we're chanting more pure name and less namabhas. そしてそうやってだんだんと純粋な名前を唱えることができ、その生バスの状態がだんだん少なくなってくる。 And that's how we become cleared of all offenses and cleared in our consciousness. そして自分の意識もその明瞭なものになってくるし、チャンティングも明瞭なものになってきます。So we learned a lot today from Narada Muni as a Gandharva. 今日はそのガンダルバのナラダムニからいろんなことを学びましたね。 How to overcome offensive chanting. どうやったらその無礼を犯しながらするチャンティングを乗り越えていくことができるかということを学びました。以上です。以上です。 Okay. I actually have to go because I'm giving another class. 今日はちょっとサチャデーバ先生は、これからチャイニーズのクラスをしなきゃいけないんで、これで終わります。 I'd just like to thank all the devotees in Japan for all the love and care that they've given us while we've been here. で、私たちが滞在している間に皆様からいただいたたくさんの愛と、そういうものについて感謝してます。ごめん。そういうのって難しいよね、日本語に。 And I like, とにかく yeah, thank you all for all the service you're doing here for Krishna and Srila Prabhupada. で皆様が
クリシュナとプラブパートのためにしている奉仕にとても感謝しています。and giving us opportunity to also do some service. で、私たちにも皆様に使える、このような機会をくださって、それに対しても感謝しております。以上です。すいません。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。明日またあるんですよね。あ、そうですね。あさってはどうなんですか？あさって。あさってはないですね。あさってない？うん。あさって朝早く出るから。はい、わかりました。そう、明日は鎌倉から。鎌倉からした。はい。じゃあ今日は鎌倉。はい。はい。夜。はい。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ハレクリシナ。ハレクリシナ。ありがとうございます。失礼しました。I don't know. You know how to turn it off? Something's happening there. Okay. Thanks, Vamsi. ありがとうございました。ありがとうございます。